arddangosfa agored yr Eisteddfod Genedlaethol yw un o uchafbwyntiau calendar y celfyddydau gweledol yng Nghymru. Am un wythnos o'r flwyddyn, mae'r arddangosfa yn y Lle Celf yn adlewyrchu'r hyn y mae artistiaid a gwneithurwyr yn eu cyflawni ar adeg benodol ac yn dathlu rhagoriaeth, wreiddioldeb, gweledigaeth ac ymroddiad mewn celf a chrefft cyfoes. Yn Eisteddfod Genedlaethol Caerdydd 2019, cynhelir arddangosfa agored y Lle Celf ym mhrif ganolfan Democratiaeth Cymru, y Senedd. Yn ôl yr arfer, bydd panel o arbenigwyr yn dethol yr arddangosfa ac yn dyfarnu'r gwobrau. Mae'r panel yn newid o flwyddyn i flwyddyn. Ac i'r graddau gall unrhyw broses fod, hwyrach mae hon yw'r trefn fwyaf democrataidd o ddethol arddangosfa agored. Y tri detholwr yng Nghaerdydd fydd y curadur a'r cyfarwyddwr artistig Mark Rhys, cyfarwyddwr a churadur artist Mundi Karen McKinnon, ac Ingrid Murphy o Ysgol Celf a Dylunio Caerdydd. Yn ogystal, bydd gan y Lle Celf dîm o dechnegwyr profiadol sy'n ymdrechu bob blwyddyn i ddangos y gwaith celf a ddetholir boed yn fach neu'n fawr ar ei orau. Cynigir 2 wobr fawr mwyn anrhydeddu rhagoriaeth artistiaid a gwneithurwyr, a fedal aur am gelfyddyd gain a'r fedal aur am grefft a dylunio. Yr unig anrhydeddau cenedlaethol a ddyfernir i artistiaid a chrefftwyr Cymru. Yn ogystal, rhoddir ysgoloriaeth artist ifanc bob blwyddyn mwyn meithrin doniau newydd. Boed yn gelfyddyd gain neu'n gelfyddyd gymhwysol, mae croeso i bob cyfrwng yn y Lle Celf, gan gynnwys y ddelwedd symudol a chylfyddyd berfformans. A phwy sy'n cael cyfranogi yn yr arddangosfa agored? Wel, gyda'r amcan o fod mor gynhwysol a phosib, mae'r arddangosfa yn agored i'r rhai a aned yng Nghymru, neu ag iddy'n rhiant o Gymru, neu i'r rhai a fi'n byw neu'n gweithio yng Nghymru am y 3 blynedd cyn yr 11 ar Awst 2019, neu unrhyw berson sy'n siarad neu ysgrifennu Cymraeg. Ar drefn, i ddechrau mae'n fater o gyflwyno delweddau JPEG ar go bach neu ddisgen, neu erbyn hyn mae modd ymgeisio ar-lein hefyd. Artyddiad cae hollbwysig yw'r 40 o Chwefror. Ie, dydd gwyl ffolant. Felly byddwch yn ddychmygus, byddwch yn uchelgeisiol, dyna'r neges. Mae'r gofod yn y Senedd yn cynnig cyfleoedd heb ei ail i arddangos y celfyddydau gweledol gorau i Gymru ac i'r byd.